Ora viva pessoal, ora viva! Hoje está na lado de um grande artista que se me, se apresenta lá na casa, certamente nhos conche. Ele que vai de fazer músicas que tá toca no nosso coração. Hoje é dia que é conche um de que fã, um desse fã, que se chama Elton, nhos nhos conche, que se chama Gary de Santiago. Gary, a boa quando tinha idade de Elton, tinha alguma referência também na música, pessoa que bota idolatra, de que forma que Elton tá Demais, mano. Tá fazendo? Me. Mano, me 10 puto, 10, 10 puto, 10 puto. Um gajo que. Campeão! Me desculpa. 10 puto, uma quinta flop. Mano, idade 8, 9, 10 para ali. Já tinha um grande ídolo de meu, que é Gil Semedo, que todo alguém sabe. E, então, com a cidade, me já cantava já. Ou não? Com a cidade, já entrava estúdio, já começava a fazer algumas coisinhas, que é coisas assim, mas que, pronto, era profissionalmente. Mas se eu não estou falando que não gosta de coisa, se crê pouco, não estou contentava com ele. Pessoas. A Ora, se olha o repertório de Gary, temáticas que Gary tá canta, sobretudo na estilo que está desenvolve mais, não na funaná, mas na estilo mais romântico. Não estou é só sentimento, só música dedicada à mulher, a sentimento para mulher, amor, casa comigo, Oh, que esse não. tema prova, que esse tema Prova. assim mais para de relacionamento. Tá entendendo? Nunca estou a nunca estou a olhar outra temática. Recentemente tem um olhar outra temática que envolve mais social. Gary é um homem sempre romântico ou é só na música que não tem contra Não, aquele lado é lá? sempre romântico, mano. Ninguém consciência sabe, mas mim tem aquele lado ali. E um gajo que é, como que te falou, é, me sempre me inspira a mulher para fazer as músicas. Então, mulher é minha referência. Quer saber? Minha missão é fazer com que não, nunca tem flama, é com que mulher sinta bem com a música para morrer. Homens também, tem música que não dá fazer para homem, que é para não rica também para mulher, certo? Mas a minha inspiração sempre foi mulher e ainda continua a ser. Uma mulher, mano, nunca tem como que a carinha a mulher, nunca tem como que a mulher se esse valor que esse merece. Não tem mãe, não tem então aquele símbolo sempre na casa, que é mulher. Então que ela está fazendo, respeita sempre, né? Está fazendo sempre, o dá o nosso máximo para nós, nós mulher direto. Então é para isso que a Garita canta, a Garita continua a fazer música dedicada só a mulheres. É, pá, e a missão é aquela. A mim Sempre. na minha percepção que estou, por exemplo, no nível musical, a hora que eu tenho mulher, com homem na presente na música, então queria ter falar homem mais romântico que mulher. Se não é para temáticas que homem está canta. Que não é para temática que mulher está canta. Homem teu tá pela para amor, minha bebê, minha codê, não mão, Oh, não. que bom bate fim, tudo aquele cena, saudade boa. Saudade, yeah. Você entende? Então, tem homem tão romântico, o artista cabo-verdiano na música, ele tem aquele apelo ao romantismo, mais do que a hora que uma mulher na música está Só tá fazendo fazendo aquela a música, né? Ali Soraya Ramos lá fala, nada. A Garica tem um tema que está falando lá. Não, que ela nem canta põe para. Vou falar um dama, Cabali- nada. Não, Fica coragem, vou falar Que assim. ela não, que ela não. Que ela própria, e tem que, se um dia, mo que tá falando, se não tive mágoas com mulher, mas a mim, como cantor, próprio coragem que a trampa mesmo, mesmo falou mulher porque não na música, mas que ela já nunca tá fazendo próprio, que ela ainda gente coragem. Mas pronto, e no também mais para aquele parte também de aquele pessoal, você entende? Yeah. Porque às vezes ele é fazer pessoal, né? Yeah. É para o que Que só que tá passa. passar, yeah. Bate me pega pisar, ó. Pai, é um pouco pesado, mas para quem incluiu o nosso tour, para falar no nosso tour, mas não Mas, acaba de nada. Lá no fundo, porque mas certo, mas às vezes tem comportamentos como homem que não tá arma exagero, que não tá arma erro, pô, tu, Não, ser humano sim. é falho, assim, Sim, não sim, tá arma- não existe. Tem momentos que não tá falha, mesmo com pessoa que não tá ama, tem algum deslize como um ser humano, como um homem, que não tá arma desleixo, não tá arma falha. Buta reconhece bo como ser humano aquela parte lá. Sim, mano, sim, te reconheço, para morrer. Nós, se não sabe, tu alguém tá falha, você entende? Então, mano, me já falha alguém no passado. Você entende? Me falha alguém no passado. Me já falha minha esposa, minha esposa perdoando, ele já sabe dizer que houve, então que tem que entender tal. Ele já vira pessoa, não se vira pessoa. Que assim é? Então, na tudo que ela, horas que não faz coisa também que não chama de mágoa, então bota para de fazer para falar que tá mágoa mais e hoje não continua junto, por quê? Porque me arrependo para falar quem falha e hoje não está junto. Amor ta fala más Você altu, entende? simé. Exatamente, Existe exatamente. amor tanbê. Exatamente. Então tudo que ela ta faze com que bo também bu ta cria e mentalmente bo bu ta fortifica e po ka comete mesmo erro. Então fala se existe. Mulheres têm ses mágoa, tanto homem pode ter ses mágoa. É, é por isso que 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 se mo fla nós homens ta canta txeu aquele parte de de amor e aquele e aquele aquele outro. Mano, nós homens ta da pa duro, pa no tem monte que ta da pa machiço porque mas só se mulher nunca não era não. Bu krê fla ma ómi é más fraku ki mudjer? Mutu más, moço. Mutu más. Moço, rapaz, eu se pode quem que ta discorda, discorda, mano. Rapaz, nhos asumi, nos É é fraku. verdade, é Ómi, verdade. ómi é más sentimental. Ómi, ómi, mano, mi ta fla ma ómi é sentimental dimás. Pô, mi ta xinti kel-la, N ta kridita ma ten munti ki ta xinti tanbe sima mi. Yeah. Sa ntende? Agora, kuza pa nu enda pa brutu, ómi más brutu ki mudjer. Má na termus di sintimentus, kel-li kel otu, nos é fraku, mano. Nu Ah. pode da ma nu ka ta seta, má nos é, nos é frakísimu na kel, kel aspétu la. Bom, pessoal, nhos ki sta kunpanhadu na kaza, N ta, N ten serteza ma nhos ta konkorda ku Garinha. Na kumentáriu nhos ba ta fla ki, ki múzika di Garinha nhos gosta más, kal ki nhos prifiridu di kes múzika ki dja lansa, tantus múzikas ta fala, ta aborda sobri amor, ta simé, i em termu di inspirason, dja fla-m bu inspirason prinsipal é mudjer, Mudjer. ta simé. Bu ta leba bu stória pesoal tanbe pa pa múzika, Sim. ou tanbe tanbe bu ta spelha na otu stória pa Na bu otu stória, pa bu ritrata. uhum. Mo ki é bu prusésu kriativu, Gary? Bu sabe un kuza, mano, ami sénpri N ta prokura un tema, Yeah. sabe? N ta prokura un tema. Si mi N identifika ku el, N ta faze di meu, Yeah. sabe? I N konxe-u, bu tema ta identifika ku bo, Yeah. N konxe bu stória, N ta faze-l, kel ku pasa-l. I às vezes, non só di meu, non só di bo, i tanbe idealizandu u ki pode pasa, né? Ku, ku, ku pesoas vivendu kel tema ki N sa ta, ki N sa ta skrebe, N ta idealiza-l konsoanti kuzê ki N kre transmiti, sabe? Pamodi múzika, nu ta fla, múzika tanbe é poezia, múzika é arti. Nton, na arti izisti invenson, nton é kel-la, pamodi nunka bu ka ta pinta un kuadru igual. Ba ta odja, nton sénpri óki nu faze un múzika nu ta prokura ki múzika ser diferenti di kel otu. Bo un artista ta kanta un múzika gósi li, sima mi N kanta anju, N ka pode kanta anju más. Percebe? Nton N ka ten ki ten faze múzika ku memu ku memu letra di anju, N pode faze akordi diferenti, ma melodia ten ki sta diferenti, letra ten ki ser diferenti. Nton é arti nu ta prokura sénpri eleva na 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 tudu. I kal ki kal ki é segredu pa faze un hit? Pamodi oji ten anus ta ben, tudu múzika ku ta lansa gari é so hit, gari. Tudu múzika ku lansa ta bati, ta toka na kurason di pesoas, pesoas ta ama, ta ripiti, ta pode ta toka kantu bes, bu sta ntende? Ami N kre sabe kal ki é segredu, si ten, si izisti un segredu pa gari sa ta faze kes múzika la ki ta arma asi, bu ta ntende? Ki ta dizarma kurason di kualker algen, ô dizarma ô arma, N ka sabe gosi, ma fla li kal ki é segredu. Sin, dizarma pa parti puzitivu, sertu? Ago, manu, tipo, mo ki N ta fla-u? Mi N ka ta, N ka ta skrebe pa N fla ma N sen skrebe un hit, N ka ta bai xinta na stúdiu pa N fla ma N sen kanta un hit. Kel-la, mi N ka ta faze-l pa kel-la. Nton, mi un kuza ki mi é gratu, ki sénpri N ta, N ta agradese txeu nhas públikus, pamodi nha públiku ki ta faze nha múzika ser hit, obviamenti. Pamodi públiku si ka sa, si ka tra si ténpu pa obi-m, si sa ta faze tudu pa ser akontráriu, pa ka obi-m, obviamenti ki múzika ka ta obidu. Si bu ten bu ténpu bu tra, bu sa ta obi nha múzika, nton es ki ta faze nha múzika ser hit. I mi nha konpromisu é pensa na es, é skrebe u másimu ki N sabe ma ta kativa-s, é faze kel, mo ki N ta fla-u, tipu, é konxe segredu di públiku ki bu ten, sa ntende? É konxe segredu, é sabe kuzê ki bu fan gosta di obi di bo. É poi bu alma, é poi bu sentimentu. I tudu kel-la N ta N ta engloba na múzika, pa N engloba na kel stilu ki N ta faze, pa N fla, kel-li ki N ten serteza ma nha fan gosta. Nton é si ki nu pode kria un hit, sabendu ma bu fan gosta di obi-u na kel stilu i i krê obi kel tema. Nton é kel-la ki ta faze múzika ser un hit, pensandu na fans. Ami é pensadu na fans ki N ta ki N ta trabadja. Agora nu bai nu bai pa tras, nu bai la pa pasadu kandu Gary era kriansa. Senpri múzika staba na planu di Gary. Kandu Gary staba la ta brinkaba ku karambola, ku karu lata. Ken ken ki era Gary? Ka mi era bon na faze karu lata go. Karu lata, barku, kes boti, ta faze boti di lata. I alvês nu ta sta tipo, N ta lenbraba ténpu ami ku nhas kolégas tipo na rótxa ta kóre ku karu lata. Mi sénpri ta kanta, ténpu tudu, ténpu tudu sénpri ta kanta, sénpri ta kanta. Rapás sénpri ta fla, Yo, mos bo, prontu, bo bu ta anima algen go, né? Undi ku sta? Mi N ta baba Karaka piska pexi na Karaka ku nhas amigus, mi te. Oji é dia ki gaju nu txiga, un primu di meu, nos é vizinhu. Nu ben ku pexi pa kaza, fla, no, ma nu ka ta parti igual. N fla, pamodi? El fla, no, ma mi N ka piska no. Ma mi N kanta so kanta. Ma mi N kanta so kanta, ma mi ma N ka piska. Si nu ten parti igual. N fla, pronto, é ok. N ta asumi ma N kanta so kanta, ma mi N pega más poku ki nhos, ma no nu bai djuntu. Ngon N pergunta-l, N ka anima nhos na karate? Ou no? Você entende? Também ta faze parte. Ou no? Então música sempre esteve presente na bu vida Sempre, mano. desde infância? Sempre. Pa tudo quem ki konxe-m, Sabe, sempre, sempre, uma música sempre foi presente, mano. Mi, N tem um, N tem um, um kuza ku mi ki, ki é kuzé, ki é, ki é triste, contente, o que for. Yeah. N ta procura canta sempre, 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 sempre. N ta procura obi música sempre. Então kela foi, foi um sonho ki mi quis vive desde puto N xinti ma kela foi um sonho ki mi N quis vive. Nha pai é omi ki N ta fla, N ta rispeta txeu, N ten txeu, txeu, txeu karinhu pa nha pai, pamodi nha pai é omi ki faze-m obi múzika propi. Poi el ta kunpraba kasetis kes bes, koza, mas, manu, N ta falaba ku el, N ta fla, N ta fla, pá, mi N gosta di kanta kel-li, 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 kel otu. El ta fla, é, kel-li, kel-li, kel-la. N ta tomaba se, se un rádiu ki el tinha, kes rádiu ta lebaba kaseti. Bu sabe ma, tipo, alvês bu ta grava rec ku, ku, ku play. Pa ta grava voz. Ta grava, ya. Nton mi ngostaba di obiba nha voz, mano. Bom, mi ta poi, N ta obi nha voz riba di múzika na kaseti, ó ku grava voz ta, ta paga kel parti di múzika. Nha pai akredita ma ti oji ka sota-m pur kauza disu, ti oji ka sai na mi pur kauza disu. Pamodi kuzê? Pamodi el sa ma N gosta di kilu. Bu ta panha kel kaseti di Kel- Gil, bu ta poi múzika. Bu bota Não, nel. só di Gil ki N ka straga. Só di kes otus. Kes otus artista tudu straga mo. Di Gil go N ta poi, ke pa N obi na otu toki, pa mi N kanta pa grava na kel, na kel gravador. Bu sa ntende? Yeah. Kampion. Di Gil safa nton. Di Gil safa, mo. Acho ki úniku kaseti propi di nha pai ki, ki safa acho ki é di Gil ku Beto Dias. Po nha pai é muita fã di Beto Dias. Oh no. Yeah. Acho ki úniku, últimu ki safa foi kel. Di nton di restu, manu, di restu tudu, tudu. I bu ta obiba go, Gary, Gil, N ta dexa parti Gil, kel ki N papia ta fika la tudu. Ku Gil nton? So na kaseti, na kel bes, na kel bes, fiti ma, so cover. Ma é, é, ta ser un sonhu pa bo realizadu si bu faze un múzika ku Gil? Aoji inda maduru, krescidu. Sim. Ta ser un sonhu realizadu si bu faze un múzika ku Gil? Dja nu, dja nu txiga na, dja nu teve oportunidadi di papia, di, di, di fala sobri mesmu projetu li. E agora tipo mo ki N ta fla-u, N ta kridita, e ka kontise inda pamodi pandemia até. Pô nu txiga di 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 xinta, Gil manda-m algun akordi di di múzika undi ki el sa toka, ki el faze uns letra, melodia, e manda-m. Era propi mi ku mi ku el ku Wilson Almeida ki kria fazeba un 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 duetu. Nton ku pandemia ku senas kuzas tudu ben branda tanbe un koxa, mas é kusa ki N ka ta dexa di akredita ma ta ben kontise, un duetu ku Gil. Ya, N ka ta dexa di akredita na kila. I dipôs, Gil dja nu fala, e ma e kustuma manda mensaji propi ka dura li, ki é pa nu kontra, pa nu troka ideias, tudu. Manu, Gil é un artista ki N ta adimira tantu txeu, tantu txeu, ki mi N ka ta konsigi txoma Gil pa N fla, Gil, nu kontra. N ka sai pamodi. Abo Wilson fla ma ki Gil txoma-l, ma bariga ta rabida-l, el ta kasa badju. Diretu, manu, diretu. Si Wilson fla, bu akredita. Diretu, e é verdadi, manu. Ten pesoa ki é si, ki ten kel, ki ten kel prezensa, ou kel pesoa ki el é, pamodi Gil é un líder, mi ta fla-u tanbe, kuandu kriansa, dja N ba di obi múzika di Gil, dja N ba di dansa múzika di Gil, N ta imitaba txeu Gil, nha irmon, nu ta fazeba txeu isu, nton é un líder pa nos kuandu, kuandu nos é kriansa. Agora Gary, fla-m, kuandu ki bu akredita ma, ou ki bu diskubri ma un múzika sa ta bate, sa ta da sértu? Kual ki foi sensason i kual ki foi kel mumentu su ta su ta rikorda? N ta rikorda sim mano. Tipo, N ta flau, tipo, ami nha múzika, primeru múzika ki N lansa profissionalmenti foi un funaná ki txoma Fika Ku Mi, ki Djes Pro produziba mi. Nton, mo ki N ta flau, antis N gravaba kel múzika, dja N aprizentaba Gilson el, nha grandi manu, abrasu manu, Djes Pro, Dja aprizentaba mi, dja dja nu dja dja N aprizentaba el aliás múzika. Nton, primeru nu gravaba un kizomba, N ta lenbra, kel kizomba nu ka txiga nen di tra-l inda. Inda no, N ka sa nen si N sabe tra kel bes ki N faze-l. Nton, nu ben faze kel funaná. N ta lenbra na primeru dia ki nu grava kel funaná, nu pô-l na YouTube. Nu ba faze fotu sô, nu poi kel múzika ma sô ku fotu. Nton, dipôs ki nu ben faze vídiu ki nu poi. Sa ntende? Nton, kel épuka, manu, múzika txiga 100 mil views. Abo 100 mil views kel bes na, na YouTube, moza, aquilo era loteria, bro. Só foto, sem vídeo. Não, com vídeo que chega a 100 mil. Ah, com vídeo, Sim, com vídeo. Então, mano, aquilo foi tão satisfatório para mim que aquela música que faz com que RM chega na mim. Você entende? Então, mi kel música, kel momento lá, nunca nka ta esquecel. Mi nunca nka ta deixa pa ben fla ma música tipo que uh, ma primeiro foi Apaixonada. Não. Minha primeira música profissionalmente foi aquele Funaná Fica Comigo. Então, mi ta conta minha carreira a partir de lá que sempre ta fla, não tem 7 anos carreira, pa mori que é 2015 que, que um gajo lança aquela música. Final de 2014, yeah. foi na dezembro. Então foi o primeiro que abriu porta foi RM Family? Sim, sim, sim. Assim, sim. mais profissionalmente? Com, profissionalmente foi com o RM que não trabalha próprio, Começa direto. Uh, que não falou, é 2014, final, 16, 16 que não vencia no contrato. Yeah. Uh, já não tinha falado na 2015, 16 não vencia no contrato, então de lá já me beija mais falar profissional, sem brincadeira, fazer coisa a sério. Então foi lá que começa tudo, tudo, tudo próprio foi lá que E muito acredito que aquele suporte RM, RM Family foi extremamente importante Foi. para a carreira. Foi, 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 foi demais, foi demais. Para morrer, horas que não está junto com um grupo, eu não sei, mas tem aquele, aquele, aquele impacto forte, você entende? Então, eh, RM foi, foi, mano, mo que tá falando, um gajo está, um gajo que me pensa na minha passado, lá atrás, que me pega tudo que sabe a volta de mim, para me trazer para minha presente, nunca te deixa nunca de agradecer. Você entende? Nunca te deixa nunca de agradecer. RM. Hoje em dia, uh, não, não se está a fazer trabalho solo, uh, a mim, aliás, não está a fazer trabalho solo, Yeah. RM continua com aquele grupo, continua outra coisa, Minsa ali está suporta Ou não? para, para o que der e vier, não está querido também RM também ter aquele suporte para mim, sempre, e tudo maltas, não, sempre não foi fixe, amigos, tudo. Então, cima de falar, tudo tem um meta, você entende? Tudo tem um meta. Uh, meta, às vezes, é, é que a questão que eu consigo é meta, não, é a questão que eu consigo um, um, não está falando, ok, contrato foi te Ok, um gajo decide na, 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 mo que tá falando, uh, desafia Yeah. a mim mesmo. Ou não? E tipo, quando Você você entende? nem do casa de meio, você decide sair de casa de meio. Decide sair que é para para me fazer, Yeah. para me fazer, para me falar, chame, chame fazer, me só Yeah. para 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 um olho assim, até próprio, para falar assim, é capaz. Você é capaz. Yeah. É que a questão de massa algo errado, aquilo, aquilo outro, não, sempre foi brutal o nosso trabalho, tudo que nos faz foi fixe e no respeito ao companheiro sempre, que ela foi uma coisa super positivo, que lá dentro próprio é, é, é uma coisa que é bom, outra respeita bom, sempre, yeah. aquele artista tem sempre isso, então, é, epá, é, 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 um gajo sempre grato, mano, sempre grato, sempre grato Yeah. para tudo que houve com, com RM até aqui, um gajo depois sempre, sempre grato. E, querido, Yeah. temáticas que eu canta, que eu faz, que eu lança, aquele que muita gente, o público recebeu de melhor forma, de que recebeu de em grande. Que me faz fit. Que, eu, eu, que bom mesmo, a solo que eu fazia an- anteriormente. Quer dizer, Ok. que esse tema, apaixonar, prova, tudo que esse tema. Ok. Aquele tema que botaste, o público recebeu, mas Nossa, sem sombra de dúvida. Mano, anjo que prova Yeah. que ela que, que tem igual a, em termos musicalmente e, e tanto como como eh, aquela aceitação do público também. Você entende? Para morrer, Dor demais foi música que através de que ela também um gajo coisa para morrer foi no álbum que Yeah. vencei. Foi o uh, Instinto, mas foi um dos hits de álbum. Uh, tem aquele som também com o espanhol, uh, Apaixonar, tem União Perfeita com o Gama, tem Tudo Mura. Oh, tem que Aquele ouvir, som. brother. Isso aí, eu sou um Yeah. põe põe Oh, não. não. Um vai falar mil. Oh, não. A vou ficar tem aquele último ali que lança, vou só a solo, sem que ele tire fica. Ok. Que ele Francis vou Tará. só se te dá. Mas que ele essa totona febre que nunca se morde. Poxa, mano, música na 3 semanas com quase um Ah? milhão de views. Moça, amigo, ele não está falando claro, mano, amigo, nunca esperava, bom. Tudo as repercussão para aquela música. E, sabe, tipo, não tem nenhum projeto, é novo ciclo, não tem aquele, aquele, sabe, que tem um, dois, três, quatro, cinco, seis músicas. Às vezes, bom que artista, bota falar assim, que ali que pode isso também Yeah. coisa, como, bota falar, bota xinte. Sim, sim, sim. sim. Não tem xinte para no canto. Mano, Flancita é que aquele música que me tinha naquele, Entendo. naquele plano. Obviamente. Pessoal, nós entende. É que era aquela música que tinha que o Então quer dizer que está um. Que está para Que está para bem. Você entende? Então Flancita que tinha ele, meta, tinha aquele que, que dá. Yeah. Agora, me põe aquele um trechinho só, minis mostra, mas eles toma, me fala, não, ele nós tem que dar Já vai, já vai, já vai. Já E larga. depois o anti-Frida fria, o bem que o Tony fica. Tony fica, Nossa, rebenta a bola de novo. Flan, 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 que que nós fazemos, nós dois, dois artistas de momento, um por espanhol de nova Yeah. geração, Yeah. você entende que tem como amigos, que assemelham de tudo. Sim, E sim, sim. Nós encontramos na mesma faixa. Pá, eu rebenta YouTube. Abo, a mim, por exemplo, a mim, Recordo, mano. um faz, Oh. aquele teaser que ele lança, um faz uma promoção de vídeo, bem 40 mil. Imagina, só teaser. Quem faz? O que vou fazer com, com o vídeo do ano Bem 40 mil Mano, visualizações. cor. É, na 24 horas. A, o- Yeah, boa, a mim foi mano. dizer que até vinha ser música. Isso Antes já eu é lança bom. também, deu Yeah. 100 mil, gosta na 300 e tal também. Quase, quase 400. Eu Nos acho. 5 dias, quase 400 mil. É, Eu, eu, vou te sentir satisfeito. A hora que eu estou em um trabalho que eu se dedica nele e Yeah. tem aquela repercussão que você tem, ou não? Mano, aquilo tipo, às vezes, só para não ter noção. Primeira Yeah. noção que não tem, hora que música se, se tá faz sucesso. Imagina, não tá trata- nós é sempre, nós artistas, ok? Quando vira o clipe não está falando, só atrás de câmera. Yeah. Tipo, o único que não está tendo noção, mas não subir. É o que não sei se tá anda contra com fãs. Yeah. Aquele feedback. Shows, você entende? Então por isso que nós não estava tudo frustrado um por flow na pandemia. Ou não? Você entende? Então, mano, só a mim está tendo noção. Tanto a mim, está acredita muitos artistas assim, só não está tendo noção de repercussão que o nosso trabalho tem, ao que não feedback. contra com o fã. Mano, bota contra com o menino, mulher grande, criança, tá chorra, o pé, tá delirou de uma forma, muita falou, uau, mano, ele é que ficha tá cai. A mim Você também, a entende? mim também, mim, tipo, mim canta fazer música, mas a mim tá tem percepção de música que você está bate. Ó, que está na Uhum. Buta- casa, buta- buta- música, tipo, tá para, na- tá passa na cara, o vizinho tá põe alto, Yeah. mas aquele música de boca tu fica ali Yeah. todo dia, brother. Então, você Aquela lembra que tá tudo pa- tá trabalha, a minha senhora trabalha, de repente a música tá toca, ela assim. Foi eu? Que ela era? Música ali, a casa para. não. Saudade, cara. Eh, Nunca te esqueci de bom. Aquele mu- Tem parte de saudade. Quem está Sim, falando? saudade Aquele no coro que pré-coro. pega. Sim, Dá um sim. dá um para lá. Saudade é pré-coro. Dá lá. Saudade nem que é refrão. Sim, aquele que sabe, Sim, aquele sim. que até... Tu fica um bom macaco, tá? Para morrer pai, refrão. E põe na pré-coro e vem fazer refrão Yeah. diferente. Grande, grande abraço, minha Muito mano. inteligente também. Pô, mano. Mas que tá Mas- falando saudade. Sorari, sorari, sorari de boca jaranga, jamais. Aquele que refrão, que pai que vem pôr depois, mas sorari tá ficava perfeito lá, vai. Ele já sabe, já sabe o que não fazia. Aliás, nós dois, para mim também cada fica para trás. Oh, não. O gajo chega na mim com, com ideia. Qual que é Messi, Eu qual que falo- Cristiano Ronaldo? Entre nós dois, qual que é Messi, qual que é Cristiano Não, Ronaldo? a minha Messi, a minha Messi, Foi pô, a minha mais fã de Messi. A minha Tony, o Cristiano Ronaldo. Cristiano é mesmo, a minha mais fã de Messi. Yeah. E próprio que ele ia próprio no estúdio, não chega nem põe pé nisso. Yeah. Pô, Mori, não sabe lá, mano. Eu falei, Guerinho, queria, queria para não fazer um cena. Ok, não está fazendo, tranquilo. Minha está trabalhando em álbum, botei no projeto, bem no junta. Yeah. Que tem nada melhor. Já há muito tempo que eu não falo na possibilidade de ter um dueto. Há muito tempo. Então, eu também tinha álbum e novo ciclo que é para entrar. Yeah. Me falou, ok, que tem problema, eu não faço, não te mistura coisas, não te fazendo cenas, campeão. No bem, na minha cubico, lá na minha estúdio, no bem, bem com essa ideia, coisa, junta com o mel, no transforma de tudo forma que dá para transformar, para ficar o máximo bonito, que é para que é para ficar para para coisa. Mano, aquele que não idealiza foi aquele que não consegue fazer e aquele feedback, não estou a falar, aquela parte final foi brutal, brutal, brutal. Então, sempre que nos apresenta minhas música, e tanto ele como mim, já mostra meus amigos, ele mostra seus amigos. Então, não tem sempre um. Já de lá isso mano, começa a ter aquele buta feedback que xinte. você você Sim, tá sim, tá sim. não. Buta xinte que ela, mano, a mim que ela foi primeiro vez, cada pessoa que me apresenta, que mostra, Gary, que ele queria nhosa tra, Gary, que ele é bruto, Gary, que ele queria aquele outro, da flor, Dede, vocês ainda chamam, Dede, a boa coisa no racon na chão, no yobi, no yo momento, que mas né, também tudo com seu tempo, pô, nunca por precipita com cenas. Então não prepara vídeo, foi na Cabo Verde que não faz, não faz tudo enquanto. E de janta agradeço tudo o público. Meninos, obrigado por aquele suporte, sempre, sempre, sempre. Nós, nós aceitamos música de uma forma que nunca tá falando nunca se esperava. Se falando nunca se esperava é mentira. Para morrer, mim senti aquela música, então não acredito amanhã também eu se senti ele, então mim se esperava ele. Que ele não se esperava, mas tinha tudo que tinha ali. Ok? Sónia, nós continuamos a partilha. Gary Sempre. também, além de que é romântico, ele também está funaná. Mas Sim. antes de chegar lá e de saber o que você está vendo no álbum sobre funaná, falando sobre a avó, que é um dos temas que também que eu dou um cheirinho para o público, que o público você está espera. Boa avó foi uma pessoa especial para bom? Sim, mano, minha avó foi especial sempre para morrer. A mim, foi, foi aquele minha avó ali, que me fala nele na música, ele foi a única que, que, que antiga próprio de conche, mas, Yeah. para morrer, que os outros, canto morre, me sabe puto, sabe Yeah. puto. Não te lembra assim, que é a mãe de minha mãe, não te lembra dele. É muito claro mesmo, que ela não tá lembra dele, pô, não sabe rapazinho, mas não tá lembra dele, sabe na escola ainda na primária, tudo enquanto. Mas aquele minha avó ali, que é pai de, é mãe de minha pai, ela é, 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 é que tá falando, é, é que a questão de quando é que tem poi para morrer, pessoas às vezes podem bem, bem poi, para que canta sobre aquele ali, sabe? Mano, nós não tem aquele, aquele, nunca tem culpa se nós avó morre se não conche bem ou aquele aquele outro. Então, quem avó que canta para ele, não tá bem Cabo Verde. Aliás, música foi. Obrigado! Música me faz, depois que me viaja, por isso que me falou aquela hora, tipo, já me fazia um letra, onde que me era para bem apresentar ele. Então, é, que chegaria acontece, para morrer, me bem aquele doente, que chegaria mostrar, para morrer de tudo que está falava a mim, canto estava ali, e depois canto que não estava. Para montar, lembra-me canto estava, ele é falando de ciboca, que é falando para criar os meninos, direito, para morrer, antes também já tinha dois filhos ali na Cabo antes de estava, antes de viajar. Minhas irmãs deixaram tudo com 10, que outro 4 meses de idade, então bem, bem também jovem. Então, uh, que falou, mano, aquilo e foi um, e foi um conselho, e foi um coisa forte que entram, entram. Então, me tinha que estar fazendo qualquer coisa, onde que para matar a saudade de minha avó. Então, me fazia letra, melodia suro, mas também está mostrando para e aí hoje ma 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 bem mansa direito, ma fica direito, me bem mostrar a música que me fazia para bom, tantos conselhos que budan canto que está bem e depois ao que me vinha, tanto me uma hora que mulher lá tinha, sempre está falando, e nem estou com o beiro outro viagem porque está chão. Sempre, sempre está falando. Grande sim. Só olha, em 2012, primeiro férias, é flanguil lá. 2014 bem, é flanguil lá. Então, 2014, 13, 15, 16, já sabe já dentro de música. Vinha para para lançamento de álbum também. E na Ngachel, e e tá flanguil coisa. Então, se me falar tudo que ela inspirando, tudo que ela fazendo, fazia uma coisa para mostrar na vida. Ok, cada para morrer. Acho que antes finalizava aquela letra, então aquele que sabe mal. Epá, com aquele medo até de falar, chama mostrar porque emociona, porque pior, então nunca, nunca mostra. Mas não acredita muito que a voz também está meta ouve o que não fala para ele, ouve aquele música que faz para ele. Exato. Se não, não te acredita na vida, também não te acredita na vida pós-morte. Quer dizer? Então, que ele é tudo divino, muito acredita, tchau, Só tá morre quem que fica no nosso coração. Exatamente, exatamente. Acredita naquela. Exatamente. Pessoas que tá morre, pessoas que tá morre e que fica no coração. Enquanto está no nosso coração, é que morre. Enquanto que morre, que tá morre. Minha avó que morre para mim, nem que tá morre, não. Ou não. Agora, Gary, e já não sei, uma Gary tem vários estilos que está cantando. Além de que as músicas românticas, ele está funaná, ele está uns afro assim, de leve. No novo ciclo, não também encontra aquelas variedades ali? Sim, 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 moço. Novo ciclo não tem pessoa que essa afronádia, né? Não tem, não tem uns doces que é para que que sei lá, não tem aquele minha avó que já é um estilo mais mais acústico, mais para slow. Não tem cenas que fala de causa social, que se manhã hoje é tão só, em global também naquela para a gente começa a criar aquele projeto tanto na RM, já, antes de sair próprio da RM, já se englobava na naquele. Então, mesmo assim, está conta com ele, né? Para siga naquele linha, onde que tá fala, mas coisa que tá passa próprio, que não tá fala é tema, temas que é muito raro às vezes no artista está tá boa, tá naquela temática de romantismo, de kizomba, de zouk, você tá boa que temática social ou questões que tem alguma reflexão para o que direto para a sociedade, né? Yeah, yeah. Então. Que ela então que me já tem uns dois, três faixas que é mesmo verídica própria. É coisa que a pessoa chega na mim, que como fazer um post onde que me põe pessoas para contar essa história, que é para transformar na música. Então, que é para falar, ou que me vai uma entrevista, uma coisa para falar, não, aquela história é verídica. Mesmo que cada meu mãe outra pessoa. Então, tem uns dois, três, que é de pessoas próprias, que é história própria, que alguém já passou, que é tudo completo. Queria, bom, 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 um artista também cabo-verdiano que tem esse tipo de experiência lá, de estar num ambiente, tipo, tu é fã, está chora, tipo, na presença, tipo, está lá, está canta e está chora. A outra também, Ku arma dislexa na último show ki bu da pa li, ku arma txora. Você entende? Pode bu ta kre manti forti, ma No, man. ka ta konsigi. Mano, é ka bom não. Agora, mo ku ta xinti, ó, ku to é kes bus fãs ta ta txiga na bo ku kel emoson, Kel você entende? cena. Tra lágua. Pô, lágua é un kuza verdaderu, você entende? Ka ta Sim, sukundi, sim. é ka é ka é ka é ka mintira, ou seja, é ka finjidu, é un kuza real. É kuza real, mano. Às vezes tem tem certo tem certo kuzas ku ta passa. Yeah. Bu pode fla si, N ka ta txora, N ka ta txora pamodi é forti, mi kel-li, kel otu. Mas, mano, tem kuza ki, ki ta arrepiau, ka só li asi, bu fla, pô, arrepio ta mostra só li sin. Não. Yeah. Arrepio ki ben di unha ti fin di kabelu. Bu ka ten komu, mano, ka ten komu. E mi é gratu a tudu kel, kel apoio, mano, tudu kel suporti ki fãs sa ta dan. Nton mi N ta leba kela tantu na petu, sa ntende? Tantu na petu ki Ós ki N odja kel vibrason, kel vibrason, intrega di públiku ku mi, palku é un kuza ki nu ta fla nos artista ki ta faze palku, mas ó ki públiku faze o palku, ki odja ma mes bu ta fla, no, mi N ka sta supera nho, no, nhos ki sta supera-m, sa ntende? Manu, akilu, poxa, mi própi na vania kel dia li, mo, mi N para N pensa nutu kuza pa N ka obi kel kel hinu ki sa ta saíba, mi N ka obi beat, manu. N obi só voz di públiku, mano. Só voz, mano. E é música recente que ia sair. Sim, sim. Flan si ta da. Yeah. E eu, mano, música tem nem mês. Mundo ta cantau ku bo di kel forma lá. Na Calheta também, que N fazeba capela, di kel música, N xinti já kel cena. N fla, pronto, kel-li dja bai. Xa-m ben pensa na otu música, pamodi kel-li dja bai. Yeah. Sa ntende? Então, nem ka, nem ka kuza, mas na Vandinha foi, foi um kuza di outro mundo, mano. Foi mesmo bonito. Pessoas entrega de um forma N ka ta speraba te, N ka ta fla ma N ta spera, pa N sa mintiu si N fla ma N ta spera. N pode te obi dos ou tres nha frenti ta kanta, mas mano, bu sa kuzê ki é frenti, meiu, la tras. Tudu ta envolve na Tudu, mano, ben pa mi. Tudu, tudu. Aquela energia ki ta. Exato, mano. Aquilo da-m na mi di un forma. Sima o fla ma N dislexa, N dislexa mê gó. Pamodi é panha-m beju, mano. Mano, ka ten komu. Ami N ta odja-m sima ami é sensível, mano. Ami, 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 ami é sensível. Mi tudu algen ta txora, ami N ta kre txora. Ó ku para ku skrebe kes tipu di temátika la, ó ku skrebe-l i bu sabe ma ta ba toka algen tanbe. Epá, óra tanbe ki bu ta ben resebe-l, bu ta resebe-l tanbe komu públiku tanbe ki ta resebe-l di sértu modu, ki es ta kanta pa bo. Nton bu ta kaba pa emosiona. Ki é retribuison, né, di públiku. É kela ki no nu ta spera nos artistas. Kuza ki sempri N ta fla y ten nhas kulegas ta fla. Mi N ta kridita ma nos maior kaxê ma é kela, ki é resepson di públiku. Nos maior kaxê é kela, mano. Mi N pode ba un show gosi li, N kobra, imajina, va la N kobra 1000 euros nun show. Mi kila pa mi é apenas un númeru, bro. Mi é un símbolu. Ok, nu ta faze kon ki pesoas valoriza nos trabadju. Ok, nu ta faze konsuanti nos trabadju, si ki nos kaxê, nu ta faze kila. Mas ami, no fundu, no fundu, si N ka ten un manager pa trata di nha kaxê, ami ô ki N konvidadu un show, mi dja N kre bai. Pô, mi N kre kanta pa nha públiku. Sa ntende? Pur isu ki mi N ten un manager ki é pa trata-m di kel parti la, ki é pa trabadja ku mi, ki N sabe ma kel la é kel ladu profisional. Profissional. Pa bu Nha txeu konpromisu. emotivu, bu ten bo múzika Sim. bu ta fazel pa bu ta ama, bu ten kel parti Sim. emotivu ku bus fã, pessoas ki ta Exatamente. recebe múzika, bu ta kre sai Yeah. kualker kustu ou sem kustu, bu ta kre Ou sta la. sem, si kre sem, mi N ka Yeah. nporta ku kustus, mi basta Ma bu bu sai ma fla-m. múzika tanbe gari ten se dispeza gari. Moss, Gari. oh, Ó ki nu para oh pa si nu ten. produção musical, videoclip, Poças, e ten se oh si ten. dispeza, bu ntende? Mano, bo pode tra un múzika ki ka É txiga ka bai nomu. E dipôs oxi nu sa ta vive un novu novu fazi en termu di Yeah. indústria musikal. Yeah. Bu ta ka ten kel CD fíziku más ki tinha un Não, bes ki yeah. rapaz ta vendeba txeu CD, ta Yeah. ganhaba ku isu. Oxi é más ku streaming, ku vizualizasons e tanbe Yeah. ku shows. Ku Então bu shows, ten yeah. ki sabe ten organizason ou un pesoa pur pur trás pa Kel sabe ki sa fla, exato, kel sabe manager faze ki kel sabe negócio. kuzê ki el ta faze kel-la, Yeah. sa ntende? Pessoal, Pamodi nu valoriza pessoal, é ka fásil la, vive di Ka faze fásil múzika não. é ka fásil, é txeu kustus pa nhos obi un múzika ta toka na nhos na nhos rádiu. Oi, obrigado, Jorge. Beijinho, ok, tchau. Bom, pessoal, é difícil fazer entrevista com o Gary na praça de praia, ali na platô, já está comprovado. É txeu feedback, está ta passa, está ta interage. Mas não te entende, é um artista txeu querido, já não para em alguns momentos que pessoas ta kre fala ku el. Yeah. Gary, man, N ta akredita ma nu podia ten desenvolve más konversa, má pessoal, Gary é un ómi tanbe ku un pari, sta li na Praia, sta na Kau Verdi. Sa ta apresenta si alguns projetos ki sa ta sai, dja staba na Sumara semana ki pasa. Es semana el ta sta na na praia Gamboa. Primeru bes na Gamboa, Gary? No, no, 18 n staba, 2018. Dja staba na 2018? Yeah. Último ano ki es faze. Yeah, sa foi, dipôs dja pasa X tempu. Sim, sim, mo. Minis pasensa sta ku fome, ya? Sta sim, mos. Mi sa ta obi minis ta fla, yo, só odjau na Gamboa, só odjau na Gamboa. N sta kontenti pra, mi pronto ten gana pra pa N oia kel sima N odjaba kel último bes. Pamodi foi un. Tanbe Gamboa foi un show ki kela dja modi ta fladu é ka kuza pa skese mano. Mano, primeru bes na Gamboa foi show, foi brutal, ma kela ki ta fladu show mesmo. E es anu pa ser superior, pa nu supera kel anu 2018. Sa konta ku nhos tudu la pesoal. É si nton pesoal, nu ta arma termina pa li, sima foi, nu tanbe ten mas mumentus pamodi sima nhos fla, ten otus konpromisu oji pa e faze inda. Gary fla-m kuzê ku ta fla go pa bus fans ki ta suporta-u asi. Da-s un diretu si. Ma mi nhas fans es sabe, es sabe, es sabe. N ka ten konplikason ku fla-s pamodi es sabe ma ta sai tudu di kurason ken ki ta fla-s ki é kontinua ta ta sigi trabadju di Gary. Nhos kontinua ku mi, nhos da-m kel forsa, karinhu senpri. Mi N ta kridita ma N merese, tantu nhos, nhos merese di nha parti. Tudu tenpu faze múzika sabi pa nhos i nhos akredita ma ten más pa ben. Nton, nha apelu é senpri kel tenpu pa nhos tra, pa nhos presia u ki mi N ta faze spesial pa nhos. Pa tudu ki N ta faze é spesial pa nhos. Dja nhos sabe-l. I nha manu Nilton Levy, brigadu pa es oportunidadi di tanbe sta li ku nhos na se kanal. Djodura ta konvida-m sta. N ka sabe si yo manda-m email o mensaji kuzê ki N ka odja, ma N ta kridita ma yo kustuma manda. Tudu, tudu ta konta. Exatamente. Yeah, aquele pessoal, novo ciclo estava bem. Está, Novo ciclo estava bem. Está para caminho. Se está bem timidamente ou se está bem assim, bruto, Não, está ou bem bruto. aos poucos está bem. Está bem bruto. Está bem aos poucos ou Mês está... e. Para anunciar mês? A maneja, a maneja, para para, a maneja, só ali sim, Ok, nem que te fala mês. Pô, senão o ministro pode fica com expectativa mais e mais. Mas nós, também, brother, nós, ele que dorme ontem. Hum. Não foi muito encontra com o Bo. É que durme, brother. Eu que tenho o vermelho lá assim. Aí eu não. Elton. Elton, qual é? Naquela hora essa falava, não, homem, que eu tô consigo dormir. Eu falei, me bebe café, porque dorme, que eu consigo dormir. Tá no pali, tá no pali. Exatamente. Só então foi aquele momento que não partilha com o Gary, se manfanhos, pode bem ter mais momentos e não te agradece nós tudo que só te acompanha, nós vai suportar, nós fica atento nesse novo canal Gary, que se mete um canal oficial na, na, na YouTube, nós vai Yeah. seguir. Nhos fika atentu na novidadi ki sta pa ben, novu siklu, esi novu album, dja ba ta da txeru di kuza ki sta pa ben, ta prometi ka simé, y nu ta agradese Gary pa sta li ku nos. Mano, obrigadu mi di kurason, djobi. Obrigadu pa bu Deus sabe. aseita. Konta ku mi pa tudu. O nou Ok? Kampion. É nos. Wan Nu sta djuntu senpri. La. Palavra pessoal, é nos.